Toi Silorokkit Bhante bo do tomare dole guri bujei dilo, aja gorong bekkunottun monot pocche. Bekkun hide pullo guri loyo. Te upasok upasika lok, mul jinissan olode sunona noi, sunona anotte dharon guri ragana. Te tumi jodi bana suno, iyot pele jebagoi. Jodi ontorot monot jodi dharon goro de, sen loge loge nejebagoi. Te sen sidu jeinei tumi acharon guribagoi. Te mui tomare hom begotte suniba, mono moddhe dharon guriba, monojog sthapon guriba, ebong sini gorot jeinei jei acharon guriba. Toi ei olpo somoyot mui tomare hi hom? Mui tomare just gurei firei upoma udahoron dinei di mui tomare bujabatte chesta gorim. Te upasok upasika, ami jekke iskulot pocche, te siyot moddhe purush tin prokar age. Purush tin prokar, hel ragiyo. Tumi iyot lega pora sigeye ago, sikko. Ekko olode prothom purush, ekko olode moddhom purush, ekko olode nam purush. Ami sikkei. Te Ingrejit agede first person, second person, third person. First person bile honna? Bile I, we, first person, you, second person, he, she, they, Rohim, Korim, third person. Tale edik guriyo grammar-ot age, Ingreji grammar-ot. Tin prokar purush. Te person, ei je first person, second person, third person. Te ikkine ekkan jinis hi, hub ekkan sikkoniyo ekkan mui Facebook-ot ekkan peyong. Se peyonge sen olode hi peyong? Se sot hotte te emon ekkan dol ekkan sikke di. Soli soli hodokkani sikke oi do. Degree guri hodokkani sikke oi. Te hotte purush pach prokar or. Siyot. Hi hi? Uttom purush, moddhom purush, nam purush, sobhagyoban purush, kapurush. Hel ragiyo. Upasok lok, upasika lok, hel ragiyo. Upasika lok jami age. Upasok bono do hade morom manuj, hel ragiyo. Upasok ni hel ragiyo, toma purushun hi purush? Upasok ni mone ragiyo tumi hi purush? Sot hotte te uttom purush, moddhom purush, nam purush, sobhagyoban purush, kapurush. Te ikke mui do ubon patto bujei jeni age, pressani bujei jeni age, sen bujei dong tomare. Te ikke te iyot hi guri buja? Te uttom purush olode bile je nijer porichoye porichito, tare uttom purush. Je nijer porichoye porichito, tare uttom purush. Te nijer porichoye porichito honna? Jemon bile, ei je ami pittimit jodi sedi oi, Deep Chakraborty, Joe Biden, te bile aro agon bile ei je hi hobo, Vladimir Putin, Justin Trudeau, te Bangabandhu Sheikh Mujib, iyot te loukik bhabe tara nijer porichoye porichito. Bangabandhu Sheikh Mujibore jibonot hi jone no honde umugo po sibe no hon. Bana honde jattir jonok Bangabandhu Sheikh Mujib. Ei iyotte mane nijer porichoye porichito oyede. Te iyotte loukik dristi. Te ami jodi lokottor dristi sedi oi, uttom purush kare oi, nijer porichoye porichito, Tothagoto Sommok Sombuddho tare jibonot suddo jono po no hon siya. Tar honde Bhogoban Gautam honde. Iya, te sadhonar bole, gyanor bole, toposyar bole, bodhi gyan labor pore je nijer porichoye porichito oyede, tare honde Bhogoban Gautam. Tar jibonot suddo jono po no hon siya. Ibere te uttom purush. Pujjo Bonobhante 12 bojor motamoti jar jongole roi, sadhona lobdho gyan te hide orjon guri roi. Te Bonobhante nange kete oye de ar. Ei hi hobo, Parbotto Chottogram Buddho somaj oido. Tara jibonot no honde haru muna po sibe. No hon. Ei iyotte nijer porichoye porichito, iyotte uttom purush. Siyot bujatte ai, mane nijer porichoye porichito, ibe uttom purush. Te loukik lokottor mui uttom purush gelung. Te ikke moddhom purush. Te otte, te hi? Te otte ui pitar porichoye porichito te moddhom purush. Babar porichoye porichito ai. Bile te ei je umugo puo, somugo puo, pholona puo, dogona puo, orthat gom manuj, gom ham gore te. Hintu nijor nang ebo hude no pare. Te ui babar porichoye. Sibe umugo puo, somugo puo ole manje ekka olode gurutto don sede. Jemon bile Bongobondhur konna Sheikh Hasina, Jononetri Sheikh Hasina, eri hon. Te otte ui ta babar porichoye, te otte porichito de. Te duar jatir jonogo noi, jatir jononiyo noi. Te ei otte jibe pitar porichoye porichito, sibe otte hide moddhom purush. Te ikke ami jara pujjo Bonobhanter sisyo songho agi. Te amare hi jone no honsi. Ami igun Bonobhanter sisyo honde. Ami te Bonobhanter hande solitte. Bonobhanter signboard ami solitte. Ami pachini gyan lab guri. Ami jar jongolot roi pachini thengeri nei. Sadhona guri pachini, nije nang pure dong. Never, no pari. Te ikke ami ei Bonobhante sisyo sigun. Ei iyotte babar porichoye ami porichito. E tumi tomar janchi. Tomar poso agon. E tomaro ibe pholoni po, ibe pholona po. E siyotte pitar porichito, siyotte moddhom purush. Ei siyot bujatte. Asole thik age do hoda no. Uttom purush, moddhom purush, te nam purush. Nam, te siyot ibot nam purush. Patto se nam purush dure, eta bujatte se nam purush dure. Eta boratte nam purush mui tomare hote hote ibe hotte je bile mogor porichito sibe te nam purush. Sibe umugone, jemon doccho na, ei je ekko mile bile pradhan montri, ekko mile bile ei je bile montri, ekko mile bile chairman, ekko mile bile iye hi hobo, MP. E than ekkore hi obakke? Tar ekkor porichiti nei, dejor moddhe, somajor moddhe than ekkor porichiti nei. Agede har mileor porichiti age. Te mile olode te MP, montri, pradhan montri, chairman. Te manje otare hi hobakke? Sibe umugor nekko si, sibe umugor jameibo si. E sigun bile nang matro purush. Upasok, upasok lok. Te tumi seyo. Te tumi jodi mogor porichoi di porichito de, tahole tumi bekkun nang matro purush. Sot bujatte te ibe ekkan nam purush otte. Te ubo sudu nam purush. E taile obossoi sikkuni hodan, ibe ekkan nam purush. Tumi jodi mogor porichito oi, nam purush. Te ke obossoi olok, tumi jara jara ago. Te tumi negore tole guri no thoba, no hedeba, tarare hide sabi no rageba. Hodokkun ubasi agon, negore hi hobo sabi ragan, hoda batte no don, madi batte no don. Mane ekkore modade thenge ade laron. Te nekkun jar phole hide ho guri theban, somajor moddhe tara hide iye guri no paron. He, ei sinotte nang matro purush. Te sikke toma nekkun jodi nang matro purush oi, tumi lajeba. Hobakke sibe umugo nek. Ei ta mokkotte bori no de, agedi iyan ole bon olode. Ikke iyan oye. Je lajeba de tumi. Toma nekkore jodi nang matro purush banode oi. Ei jibe bile mogor dare dare solibo. Mogor hodai bujibo, mogor hodai bujibo. Bana mokkor porichoy. Ei iyan nang matro purush. Ibe te nam purush. Chottotte ai de. Te ikkine aro olode hi de, sobhagyoban purush ekko tuli ucche. Sobhagyoban purush, jibe te putrer porichito, jibe te sobhagyoban purush. Tomaku BCS kormokorta, DC, SP, UN oyon, montri oyon, tomaku onek ucche asonot agon. Te ikke tomaku darai tumi porichito de. Jara upasika ago, tomaku jodi senne jodi position-ot jande oi, ei sigunor darai tumi porichiti lab guriba de. Umugo ma, sumugo ma sibe, hole tomare somadar guribe. Jemon ama ma bappun, jara ami bhante un agi ai. Te ama ma bappun jekke ebak, mui jekke village-ot riyongoi, borsabas somoy kalin, mo bappun huttun iya jiyon de village-ot ekkore amok oyong mui. Sekke do phone jug nei, lungon de. Te sunyon, ibe bile Girimanando der ma bap ecchon. Ekkore dakkon ha ha lo lo de. E tara hi de? Tarare hi jano sinon? Putro porichito oyon de tara. Girimanando der bap ekkore ha ha lo lo. Emon lobiyo diya de. Aro sittun elung, gelung Bundungo harekkon borsar olungoi. Aro hene sekke phone jug nei. Aro hene hene sidu lungilekkoi. Yakke lungoni toa doi mekke amo karare dine. Aha sidu dakkon motamoti hodon. Ekkore rage lakkoi de, manujone seye. Sunyon adamot, ile Girimanando ma bap, redot bile sadon de, hiye hana de, sadon de, hiye hundi sadon de. Ui jara gabucche hui, hui ni ai. Buru de hade tara handshake guribakkoi, madibakkoi, gabucche de ar mujungedi no paribe, tara de hana maribakke. Hana sare de jebakke ai. Ei, iyotte ja hobo uccho asone, uccho pode, protistito oye, nam sunam orjon gocche. E tar porichoye, jigun porichito bak ma bappun, e siyotte te putre porichoye, porichoye porichito sibe. Tar nei, ei siyotte sobhagyoban purush, haron te gom po jonmo dede, te gom po protistha gotte, te gom po gori tulede, ibotte sobhagyoban purush koi. Te ekko ubasika lok tumi sinduri so, ebong ubasok lok tumi sinduri so, tumi sobhagyoban purush kina, toma por nange tumi porichito kina, ibotte sobhagyoban purush. Te ikke arekko age, last hi age, kapurush. Ibotte kapurush ai de. Te se kapurush olode hi hor honi? Jibe sorer porichoye porichito, se olode kapurush. Te omugo dilam je sibe. Hissu debeda nango nei, bajo nei, hajo nei sibe. Ene morot nange morotte. De, sob somoi e sor omugo dilam sibe. Te ete ekkani ole, tui hobor paj mo sor honna. O humki damki dibo. Mo sor chairman hi. E, hoi dile ai nyo, omugo, sumugo. E sor loi hattete. E sor nange sor hattete. E sigun bile songsar moddhe kapurush. Karon nijer babor porichoy nei, nijer porichoy nei, bana hide por porichoy nei, bana hide e soror porichoy te hatte. Sedi ko dukko ondo. Chairman jijame, MP jijame, montri jijame, e sen doi tar hoto dok, hoto thek. No ma dige manje loi. Hoto bap digai. Hintu asole te je kapurush no bai. Oi do. Sedokke ahonte hodukko morot age. Ei je Changmai no hon nei. Ei je jamei tuli di hodukko sedokke ortho satto nei. Ei je sohai sombol nei. Hingiri motamoti ei je bo ani bek. Te tarare oi solla guri guri se adamot. Ei je bohu dagi loi adamot dagi loi hindi solla guri jamei tuli di nei di. Ortho satto hissu nei di. Bo ani aro ei jamei tuli di nei di. Ei igun kapurush pedi. De, te, ei je hi hoide, gor jamai he je jon porer girihe jai, tar moto pora kopal ei duniye nai. Te ei ubasok lok sinde guri so, tumi hono ghor jamei eccho nahi, hono ghor jamei jiyo nahi? Ubasika hon, tumi sinde guri so, toma jamei hono ghor jamei eccho nahi? Ei ibe otte je sorir porichoye porichito, ibe otte kapurush. Hiyel ragiyo, jinis otte no sikkoniyo. Ei jinis nai, he? Te ikkine loukik bhabe, ei je uttom porichoy, aro hi gorette? Ei tumi jara uttom purush obatte so, tomattun hi gora poribo? Tomattun ei doso bido kusol loi tomattun tha poribo. Hi? Dan, sil, bhabona, seba, sonman, dhormo dan, dhormo srobon, punyo dan, punyo onumodon, dristi ruju kormo. Ei doso bido kusol loi tomattun tha poribo. Ei doso bido kusol loi jodi tumi jodi thei paro de, tumi loukik bhabe tale uttom purush. Hi de? Dan, sil, bhabona, seba, sonman, punyo dan, punyo onumodon, dhormo dan, dhormo srobon, aro dristi ruju kormo. Tumi dan diba, sil paleba, he, dan, sil, bhabona, bhabona guriba, seba guriba, bhikkhu songhore seba guriba, boyojosthore seba guriba, buro burire, ma babore seba guriba, gurujonore seba guriba, seba, sonman, ei sonman guriba, boyojosthore. Te dhormo dan, manjore ei je Panchashil sombonde hoda hoi diba. Ecche bhante jai bile, silo rokke bhante ei guri hoye, giri mano bhante ei guri hoye, amattun eri pala poribo, eri acharon gora poribo. Ei sen jodi tumi jodi ghorot jeinei hobor di oi, bondhu bandhor jodi adamot jeinei hobor di oi, ei sen hoide dhormo dan. Ecche tumi silo rokke bhante je desona hoye, giri mano bhante desona hor, iyan ekka dhormo srobon, dhormo dan, dhormo srobon, punyo dan, punyo onumodon. Ei je punyo dan, ei je idang no ñātīnaṃ hotu sukhitaṃ hotu, ñātayo hoi tumi punyo dan dila, iyan olode punyo dan. Aro tumi jodi ghorot jeinei hobor di, adamot jeinei hobor di, bondhu bandhore, attiyo giti porom attiyore jodi hobor di oi, mui ecche hi hoi songho dan gocchongoi, kothin songho dan gocchongoi, Buddho murti dan gocchongoi, o bile bedo, o bile aju, tui buro manuj jeinei paros, o bile bondhu, tui do jeinei paros, edokke amar oyot. Mui ei je edokkani je punyo gocchong, tui sadhubad dinei mo punyan gojilo, onumodon guri ei punyan bhag lo tui. Ei sen olode punyo dan. Tumi jodi punyo bhag do di oi. Te punyo onumodon, ei bhante desona der, ei je dan, tumi dan dila, ami sadhubad dilung, he, ei je hi hobo, tumi ekjonore bile hoa goi se, sen bile share guri mui ecche punyo gocchong, iyan bhag lo, te sadhubad dinei sen bhag lo, ei sen te punyo onumodon gorana. Iyan olode punyo onumodon. Dhormo dan, dhormo srobon, punyo dan, punyo dan, te dristi ruju kormo. Dristi ruju kormo hi? Dristi ruju kormo mane kormo, kormo pholor proti bichchas ragana. Te ei sen bichchase ei kormo gorana. Poi ye sil palele mani sompotti lab guri pare, debo sompotti lab guri pare, ongo poripunno iye hi obo? Jibon lab guri pare, ebong dhone mane gyane gune bekkani di hi de somriddhi lab guri pare. Sil palele ei silor ekkan je sufol age, iyen bicche gorana, iyen aro dristi ruju kormo. Ei sen bicche gine hi obo? Sil palana. Te ebong je pap golle je sasti age, sur golle sasti age, bebisari sasti age, mije hodar sasti age, mod khele mattal gore gocche je ba, ei je hi obo, nana babotte sonman hani oi, ei je morjada hani oi, mod khele magen, ei je iyen je ekkan kormo age, kormor moddhe je iyen ekkan je phol age, iyen bicche gorana, te bicche gine se pabo korman no gorana, iyen hoide dristi ruju kormo, pap golle opaya pura poribo goi. Iyenore bicchej gorana, punyo golle sorgot jebo, bhusi prosongsa lab guribo somajor moddhe, iyenore bicchej gorana. Ei je edokke bicchej gurinei, indi hoide dristi ruju kormo gorana. Kormo, kormo pholoti bicchej gurinei kormo gorana, indi hoide doso bido kusol. Te tumi jodi doso bido kusol jodi thei paro de oi, upasok lok, upasika lok, toile tomar jibonan sarthok, sundor, sofol obo de ai. He, te ke upasika lok, ei je hiyel goccho, ei je mui, ei je galle hille, ei je Bormasri sittun picchongoi. Te sidu upasika une hoyekko upasika hodon de, "Bhante," hodon, "He amare morottune hon, morottune hon. He pap tumi, pabor darai mile ecchogoi. Punyo goro hojo, punyo goro hojo, morottune mile honde, pabor darai mile ecchogoi. He pabe mile ecchogoi." Te sigune hodon de, "Bhante une, Bhante, ekkana je iye lage, te amare hengeri hon, ami bile pabor darai mile ecchogoi, punyo gorana." Ini do ekkana henjen jani, sini olode bosommo achoron hoide ai. Bornobad hoi, jatibad hoi, gotrobad hoi, tara ekko nari jati. Tara ekkan hino guri ekkan iye gorana. Iyen ekkan moddhe jatibador moddhe pore, bornobador moddhe pore. Tumi mile, tumi omuk, tumi somuk. Te ei sengeri hon pabor darai bile, hi obo tara mile ecchon doi hon, te ebong punyo goro gojo, sittun uddur oi pare para, sengeri bile hon. Ei se bhante gune dukko pora jeyegoi, mui suni, mole jehetu tara porichito nei, more se hoda no hodon. Te mui tarar ekkan utsahomulok, onuprenamulok dongoi. Te upasonar hotte, upasika lok tumi punyo guri te mile eccho de. Oh, punyo guri te mile eccho de. Tumi so, onusthanot miline, morottune mile oni guri so, mile oni de jobak. Sigon dile mile oni bai. Potaka bole mile oni bai. Phul gojele mile oni bai. Hiyongot gele mile oni bai. Sade oi noi, phul gojjonde mile noi. Oh, bej batto mile noi. Sigon rajode mile noi. Pindu dan dibade mile noi. Potaka ei boiyode mile noi. Gan geyonde mile noi. Ekku guri bana, bana mile noi, te keyboard bajede dijone gan geyonde mile noi. Sob mile noi mile. Oh, ei mile une de punyo gotton de. Te ikkine mile une eto punyo gotton. Tar pore ei songsar bodi hittey mile bej. Hittey mile bej. Pujjo Bonobhante ekkan hoda hodo. Emon din bile ebo ek somoy. Emon bile mile obak, morot nei, morot ole ui tuktak sere une ekku atto debode. Te ikke bile sekke bile hi obo? Onagote hi obo? Ui bile hoba jagat bile je era toma mela dile bile hola hoba onle taga tagi goron de ai. He? E sedekke bile din obode obo serok, tumi bichej gore no paro. Pujjo bono de sedekke din obode hotte. Ahole tumi sona. Ei je eto je motamoti mile, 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 mile motamoti ekko mane jonmo lodon di. Te hi karone or? Eto je mile one punyo gotton hi karone or? Iyen hotte tomar punyo guri guri purushotto praptona nei. Punyo guri guri tomattun oi chittobo no bodoler. Tomattun hoyto mui nariyan no agang, mui aro nari jonmo em boi. Jemon Visakha te nari jonmo no agai. Te Visakha te sob somoi nari jonmo ebatte te prarthona gore. Te ikke jodi tomar jodi chittobo jodi poriborton no oi jai, mui morot em boi sorgot jem. Mui jahate nari jonmo no jom para. Mui ei nari jinghanian mui punyo darai bodolibatte sang. Sekke Bono Biharot ekko ei je ucchogoro sutto elode se, sot ergo se narir purushotto prarthona de, "Mayang bhante sangho dhamme punyang purushotto patilabhaya sangvaddhatu." Sei de age. Orthat Changma hodai hodo gele hidikke obo sen, "Bhante, ei danor punyo phole mui jahate nari jonoman bodolinei morot jonmo ejong para." Sene prarthona. Mone mone tumi Changma di hoi pariba, Bangla di hoi pariba. Pali no janile ade. Ei dikke prarthona ra pore. Te tumi jodi sob somoi mile an jodi no agodai, mile jinghani hodokko obasi agon, "Bhante, mui ole no agang honde. Mile jinghani. Mui je mile em boi." Miler je dukko hor bani, miler je sotantro dukko, hi dukko hor bo, sotantro dukko. Ek, tara to hide gorbhoboti o pore, milettun. Sontan prosrob gora pore, homba dukko so, ritumoti o pore, ini Buddhor hoda, ini homba dukko. Te aro sittun aro sotin lab golle, sudin pele Changma honde sudin, ei sen bej dukko. Ini ekkore simahin dukko, ei dukko ani. Te sindur jo, ei maje maje ubase gone honde, de, ami suni, ubase honde. Ei morottune, morottune. Ami mileune je dukkoani per, ami je odinot agi, dukker odinot agi, ei dukkani ekka morottunore ekka bugoi di pattong, tara ekka ei dukkani pedak, ekka bujjak mile jengani pedak ni. Ei so, mile dukkani ani so. Tara to hide sontan prosrob gora pore, sontan pede dharon gora pore, aro hide ritumoti o pore. Ibe bishal moha dukko taratte. Ei se dukkani mileune feel goronde. Te ekko obose olok, tumi jodi se dukkani feel gorode oi, obossoi tumi nari jinghani bodolibatte tumi hide chesta goriba. Aro hi mileunor duk hi? Gorot thakke ma babor din, bo gele negor din, buro ole posobar din, gaburo oktot ma babore sip puri pele jebar mone hoi, pele jebar mone no hoi, o pele jebar ei so nari dukko ani anni. Te ikke do mileunottun ikke do agor dinot nei ar ubasok. Ubasok elak agor dinot nei ar. Ikke do mileunottun agedi sunong iyai. Ama magune bappune amolot ai jakke bo sasi sekke anyon. Sekke do mileun boibatte no san. Iya korele hok. Aro se doro banonde sigun hi de honde, hi honde ubasok oi sagala dinei de banonde. Bajo dor dinei banonde hi hon? Lagar, na, na. Doro eri banonde iyebot lamba gurinei sini hi hon? Sogola ne? Doro sogola. Doro sogola tini anonde sekke mileuni. Boibatte no sande. De, samala une tani tani anonde. Te ikke mileun sabala sini jeba tumi, no jeba tumare aro ada ene uri, ene bade lagi tumi. Tomattun se dine je dekke de adunik jukkanot. Ekbare no sung hani ani hono mile boje gode dekke de. Ekbare no sung. De, prai icche jani di. 100 moddhe 95 jon icche aji aji jandoi. De, ei basi elok. Te tumiyo nari jinghani bodolibatte sele, nari jinghani tumi dukkomoi degode oi, toile tumi hide ei morot jinghani ejo, morot jinghani o, jinghani lab goro, ebong bhikkhu obatte sele bhikkhu tumi oi pariba sekkene. Te onek upasika hon, "Bhante, amar o pora hobal, ami mile jinghani ecche, tengot duri salam guri pari, gome dale seba guri no pari tomare, te amattun bhante obatte mone hoi, hoto bhante suk hor tumi agode bhante jinghaniyan, amattun mone hoi, hintu mile onattun ami oi no pari." Te ikko obosai lok, edokkani dukko jodi feel gorede oi, tole nari jinghaniyan bodolo. Te nari jinghani jodi bodoli no palle magen, tole ei jonom jonom tomattun eri nari jibon ei ai, tomattun hi gora poribo, eri dukko ani bhog gora poribo. Te mul jinissan olode ni obosai lok. Tumi mul hodagan, tumi Panchashil dole dale padeba, Panchashil jodi dole dale parode oi pale, tole obossoi punyo guriba, prarthona guriba. Mane mui morot ejong, debo hule jang, manjo hule eleyo, mui ekka morot jinghani ejong. Ei sekkene morot tumi lab guri para. Hintu sil jodi pale no parli, prani hotta goror, sur goror, oi tin nombor sil bej guri agatte sini. Por pa parle bu. Tumi sini aro Isidasi, Buddhor bhikkhuni, Buddhor sisya Isidasi so. Anando Bhante so, tumi tarar kahini pocche goi. Somoy nei, 11ta 6 oye, mui hoi no parongor. Ei siuni, se por pa parle sil bhangana durun, norogot pojjonto oi, tijjok hule jiyon, bandor hule, sagol hule, guru hule jiyon, nomanchuk hule ecchon doi. Goribo hule mile hune ecchon doi, te aro Deboraj Indror mok satbar hune jonmo niyon tara. Ei so, ei se tin nombor silo bhanganor darai hiyanye dukko peyon. Ei sene, ei sen darai jodi nari jinghaniyan pei jede. Ek hotte tomattun nari sitto jodi thadi oi, nari jinghaniyan jodi bodol batte no sode oi, tole mile elak oi. Aro jodi tin nombor silo jodi Panchashilor moddhe bhangode oi, obossoi nari jinghani oi. Te upasok kuno, tomar bile mui bile bana mile, mui upasok, mui hono sen noi. Tomattun motamoti sen iye age. Tumi jotoi punyo goro, jotoi punyo goro, jotoi songho dan goro, tumi jodi Panchashilor moddhe 3 nombor silo jodi bhangile magen, oi Anando Bhante, purbe elote Subornokarar sele elote, hoto ortho-bitto dhon sompotti elo tar, hintu 3 nombor silo bhangi norok pojje bana sebenan tijjok hule, mile hule, namon chuk one jomi jomi jatte, te ses pore je Buddhor siccho oye Anando Bhante. E tomar jodi se silo bhangode, e tumi ikke hi morot, e sekke nari obagoi. E upasok lok, upasika lok, te tumi mile jinghanian jodi dorode oi, morot jinghanian jodi dorode oi, morottun tumi uttoron goto, mile jinghanian jodi dori magen, mile jinghan dukko pelan, tumi milettun uttoron goto, tumi nijore hide atma protistha goro, sommok atma protistha jodire oi, margo phole odhistito nijore hi obo, tumi hide protistha goro, inore sommok atma protistha oi. Te tumi ecche je kothin sibor dan goro, tumiyo nijore hide sommok atma protistha gorotte. Te mui jen prothom hoyong, ei je purush, se hodan. Te tumi jodi uttom purush obotte sade oi, uttom purush onore tomattun obossoi doso bidho kusol tomattun hide dharon gora oye, pala poribo. E thekke tumi uttom purush oba. Iyen olode sommok atma protistha. Te tumi kothin sibor dan goror, ei kothin sibor danor punyor darai tumi jate sil poripajon danor darai, bhabona kormor darai tumi jate nijore sommok atma protistha guri paro. Ei dokke gurinei tumi motamoti gome dale dhormo acharon guriba de ade. Te maje moddhe hoito ami hoi ekkan, tumi suno ekkan, hoito ba sene bhul oi jibai, tumi jara ago hoito bhul oi jibai. Bhante amare hi holo edokke edokke, hintu mo hodani tumi jodi onudhan guri mare buji no paro de, tale bhul oi jiba, upasokkuniyo. Jodi mo hodan jodi bedik guri bujo de, maje moddhe edokke bedik guri bujo na de, mui hoyong ekkan, tumi jodi bujo de ekkan, ei sob tale hi de, tumi sekke bhul oi jiba. Oi bhul oi jele hi oi, te acharonan ekkan oi, uttoran ekkan oi. Te ekko bhante nang hette, te bile guru sore duai de, ekko manuj ai, te bile guru sorai. Te guru sorai de, Changmai do honde bari, bari no agene, bari, bari. Bari de guru bacche de, bacche bacche anon de bari. Te se bari bo te guru sore sore ei ai bile salo ugure thoi. Bari bo ai. Te aro benne guru dege degele bari bo no jai loge loge. Ei bacche bacche anon. Te ek somoy army une tare lak peyon. Army une tare pele, "Ei bura," hodon bile. Jehetu buro manuj do, "Ei bura," hodon bile. "আপনার বাড়ি কোথায়?" Nari hodon de, "Sir, salo ugure," hoi bile. "বুড়া, আপনার বাড়ি কোথায়?" "Sir, salo ugure," hoi bile. Tara ekka hi salo ugure, aro bari hi aro salo ugure. Te se o bari do se goran do no sune, te sen je bari hoide, Bangla di. Te hoide gurun bacche de se bari te mone te hotte. Te si hodon de tara bari kothay, photo utuli pili. "Sir, salo ugure." E tumi jodi Girimananda Bhante silor kone je hoda hoi, sen jodi tumi jodi gome dale jodi dharon guri no paro de, gome dale e bujjong na bujjong guri jodi tumi jodi mone iye goro de oi, toile e tomaro salo ugure oi jabo goi. Ami bari kotha holong, tumi jodi salo ugure oi de oi, e sedokke oi jabo goi. Te tomaro salo ugure no hok, tumi uttom purush o, upasokkun gome dale dhormo srobon goro, sil palo, sommok atma protistito. To jai hok, ecche punyo dara tomar bekkunor mane hole mane sompotti, debo hole debo sompotti, bego sesa jonmo dukko jora dukko bedi.